My people, hey, hey, wonder shall never end, my people. No be small something. Breaking news, breaking news, update. As I dey talk to una now, una know that man of God wey WhatsApp Mathias Ezeaku, when he come talk say he don accept Mathias Ezeaku challenge. As I dey talk to una now, the man don fix date, the day when they go do this challenge. So no be small something. Na on 29, on Saturday of it, na him they go do the challenge. Una know say e get one lady wey Mathias Ezeaku bring come out. This lady get bone leg. Na him Mathias come talk say who go fit heal this lady? Say he go give the man of God 20 M. Na him some man of God come dey burst come out to dey talk say they don accept Mathias Ezeaku challenge. Okay, the one wey dey call Mathias Ezeaku for WhatsApp now, this one na him dey really dey call Mathias well well. He don accept the challenge. He say he go disappoint Mathias Ezeaku that day. He go let Mathias know say there is Baba God. Say Mathias na niente. Una understand? Say he don accept am. Say that day things go happen like never before, as they dey do am for national TV. Say now now, say the thing go shele. Say that lady bone leg so wey she get, say that day, say the bone leg go straight. No be small something. E get wetin I wan talk, my people. This matter so, why all these small small man of God wey we no know, na dem dey accept this challenge? Make una no vex o, na question na I ask. All these people wey dey do smackdown, I no know as I want to talk am. If dem dey, you know, dey deliver our people, dem dey do smackdown, dem dey say, "Take it, you have already received it, take it. God say, God do this one." I no know where they for dey see God o. E don set now. I know say some of them no dey take Mathias Ezeaku word serious. Una understand? Okay now, something like this now, sup now. All those big big top men of God, they're supposed to come out again, make dem improve Mathias Ezeaku wrong. Say there is Baba God. As all these small small pastors wey we no know their name, na dem come dey come out now, come dey accept this challenge. The ones wey we know their name, dem no dey come out, so that they will prove Mathias Ezeaku wrong. Dem no dey come out at all at all. Na the ones wey we no know, na dey come out like Mommy G.O. That Mommy G.O wey come out that time, nobody know Mommy G.O. Abeg. That time when Mommy G.O come out, nobody know Mommy G.O. Mommy G.O come accept Mathias Ezeaku challenge. As Mommy G.O accept Mathias Ezeaku challenge, nothing happen. Mommy G.O be wan go Kirikiri. If not be say dem come settle the matter amicably. My people, this one, e dey choke me. All these top top men of God wey dey do miracle like never before, like never before. Even person wey get fat, dem go say reduce weight. Una understand? All those people wey get fat, dem go still reduce weight. Different different thing. You get ulcer, dem go say the ulcer, drink this water. You know all this water wey dem dey sell for inside church, dem go still carry am give them. Tomorrow, dem go still come out for national TV, come give testimony after dem don take the papa water, say the ulcer come vermouth. Una understand? E come disappear, comot. We no dey see all those top top men of God. Okay now, this matter, this issue dey ground now since how many, let me say, getting to a month now. This lady of a bone leg. All these top top men of God, honestly, na question I dey ask so, we no see them. Mathias say he drop 20 M. The ones wey dey come out now, na all these small small pastors wey we no know their name, their name never dey trend, una understand? We no even know them. All these men of God wey dey do, dey use people take dey do, I no know whether na caricature. Dey use them take dey do smackdown. Dey use them, dey dey go their house, go dey carry otomokpo, dey come out for ground. Different different direction. Dem no even come out. Say dem wan prove Mathias Ezeaku wrong. Say wetin Mathias Ezeaku dey talk, say e no even get head. Say dem want to prove him wrong. Say dem don accept the challenge. Make Mathias, make e come out. Say dem go do the challenge so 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 date. We never see hear for dem o. Na all this small small. Make una no mind me, abeg. Na all these small small pastors wey dey come out, all these young pastors wey still dey come out, na dem come dey accept Mathias Ezeaku challenge. This lady wey get bone leg, for my own observation o, make una no vex. Okay, now this lady get bone leg, so no be wetin prayer go do. Na so dem take born the lady, abi? Na so. Okay, the lady leg no straight. Okay, if the lady leg wan straight, wetin, where you go go? Na hospital you go go make dem straight the leg for am, whether dem go fit work am o. But this one so, when some African pastor dey accept Mathias Ezeaku challenge, all this small small one, but all these top top ones wey dey do wonders, dey do different different thing for national TV. Even cripple people, dem dey heal dem for national TV. Face to face cripple, dem no dey see dem carry. Even people wey get cripple, wey blind people, face to face, we no dey see dem where dem for dey heal dem face to face. So all these people wey dey your area, your compound, but the ones wey we no know, na im dem dey heal for national TV. If the real cripple come out now, dem still bet money, you no see dem. I no go understand. Abeg, make una still come out, no be all these small small ones. Make una prove this man wrong. This Mathias wey dey drag una every day by day, e go dey drag una like generator. Make una come out massively. Make una prove Mathias Ezeaku wrong. Say everything wey e dey talk, say e dey wrong. Because all this challenge now wey dey go up and down, e go drop 20 million, tomorrow e go drop 1 million and plots of land. Who go fit heal? Who go fit do people wey get tumor? Who go fit heal people wey get tumor? Nobody dey come out. The one wey be come out, Mommy G.O, Mommy G.O own come hook. Una understand? Una hear the matter? And some African pastors wey we no know their name, you know, they never dey go far. People never know them as man of God. All these small small man of God coming, man of God, we never dey know them. We never dey see them for national TV. Now they come dey accept this challenge. Why the top top men of God, when we dey know their name, when we dey hear their name, their name dey go all over the world, they never come out. They never, never come out, come accept Mathias Ezeaku challenge. Mathias Ezeaku say who go fit heal this cripple lady? Say he go give the person 20M, and 20M no be small money. Make we check, make we see how e go be on 29 of Saturday, when this man of God, this man of God, this man wey una dey see in peace here, how e go be, how the challenge go be, whether e go go wrong as Mommy G.O go wrong, where Mathias say e no dey gree. Una understand, my people? Na here na I want for leave una. Thank you guys for watching, and I so much appreciate you guys. Ciao ciao everyone. Bye bye.